السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا، وصلى الله على نبينا وحبيبنا وخليل الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه، نرفع درجات من نشاء، إن ربك حكيم عليم. ووهبنا له إسحاق ويعقوب، كلا هدينا، ونوحا هدينا من قبل، ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون، وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس، كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا، وكلا فضلنا على العالمين. ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم، واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bann frer ek bann ser, nou finn resit soura Al-An'am, soura 6 ki trouv dan Koran, ayat nimero 83 a 87. Kot Allah subhanahu wa ta'ala, li pe donn deskripsion de bann profet. E si nou pou kontign lir bann ayat ki swiv apre, nou pou trouve ki bann ayat la zot relie e ena enn kontignite. Kot Allah subhanahu wa ta'ala, li pe fer nou kone, وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه. E vwala, nou finn anvway bann sign, nou finn donn bann prev a Ibrahim alayhis salam anver so pep. نرفع درجات من نشاء. E nou elev an darja, nou elev an grad de bann ki nou oule. إن ربك, sertennman to Rabb, حكيم عليم, li le tre saz e le koneser de tout soz. ووهبنا له إسحاق ويعقوب. E nou finn donn Ibrahim alayhis salam Ishaq. E depi Ishaq, nou finn gagn Yaqub. كلا هدينا. Le de nou finn gid zot. ونوحا هدينا من قبل. E Nouh alayhis salam, bien avan nou deza inn fini gid li. ومن ذريته, e parmi zot bann desandan, Daoud, Suleyman, Ayoub, Youssouf, Mousa, Haroun, وكذلك نجزي المحسنين. Se koumsa ki nou rekonpans bann bienfezan, bann muhsinin. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس، كل من الصالحين. Zot tou ti parmi bann pie, zot tou ti parmi bann salihin. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. Nou finn fer faver lor zot, nou finn onor zot lor lakreasion an antie. ومن آبائهم, e parmi sa bann profet la, ti ena zot anset, zot paran, nou finn gid zot. ومن ذرياتهم, e zot desandan, zot zanfan, nou finn gid zot. وإخوانهم, zot frer osi, nou finn gid zot. واجتبيناهم, nou finn swazir zot. وهديناهم, e nou finn gid zot, إلى صراط مستقيم, ver le semin ki drwa. Donk, bann frer ek bann ser, sa sete enn introdiksion de nou khoutba konsernan le profet, vi ki azordi nou pe al komemor sakrifis de enn de bann pli gran profet ki finn viv lor sa later la, Ibrahim alayhis salam. Lepok ki nou pe viv, bann frer ek bann ser, pena gran lepok. Nou tou pe tann enn sel koze, kayamat pre, kayamat pre. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan so lepok, 1400 bann ane de sela, pou li explik so bann sahaba ki kantite sa dounia la linn vie, sa kantite sa dounia la inn vieyi, li finn servi enn metafor, li finn servi enn lexanp de enn lazourne. E nou tou kone lazourne, li koumans apartir Fajar, li al terminn Maghrib. E 1400 bann ane de sela, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li pe dir ki sa dounia la, dan so laz kot linn arive, inn ariv ler Asar. 1400 bann ane de sela. Vedir ki pa res boukou letan pou ki soley al kouse, pa res boukou letan pou ki sa dounia la li fini. E nou trouve zour an zour sa din la, kouma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki sa din la, enn parmi bann sign de qiyama, se ki sa din la li pou detin parey kouma zot linz li detin. Ki vedir sa? Ki vedir ki sa din la pou perdi so kouler, sa din la pou perdi so valer, sa din la pou perdi so bote. Dimoun zour an zour pe elwagn zot avek sa din la. Dimoun zour an zour pe elwagn zot avek sa din la. Dimoun, li interese avek tou kitsoz, li interese avek larzan, li interese avek media, li interese avek tou kitsoz dan so lavi. Me Koran, li pa gagn letan lir. Li gagn letan pou lir bann lezot gonaz dan so lavi. Parfwa ou trouv dimoun, li gagn letan lir lagazet dan Kanal Dilo. Parfwa ou trouv enn dimoun pe kas enn po kot trotwar, li pe yam anba, li pe gete, li pe gete, se ki pe gete koumsa, ena pwason koi dan kanal la, kisa? Li pe yam mem, li pe gete, dan koste, ou trouv li pe lir enn vie lagazet, dilo pe pas lor la, pas foutbol, li mont lao, li pe rezilta foutbol. Avek khushu, avek konsantrasion, li pe lir lagazet dan Kanal Dilo. Koran, li pa gagn letan lir. Pou al aprann konsernan sa bann profet la, li pa gagn letan pou al aprann. E lot problem ki nou trouve ankor, se ki bann ki pe aprann zot din, bann ki pe aprann zot din, zot finn deles enn tipe konesans priorite dan sa din la, zot koumans lager ek zot bann kamwad. Zot finn deles enn tipe bann konesans priorite, sakenn inn koumans lager ek zot bann kamwad, koumsi dire Saitan inn zet enn lezo, ale al lager, sakenn pe rod zot bout. Pe al aprann enn tel bidati, enn tel pa sesi, enn tel pa sela, me bann konesans priyoriter. An se ki sazi le profet, nou trouve ki zour an zour, sa kiksoz la pe vinn, on va dire, enn mit sa. Sa kiksoz la pe vinn, on va dire, enn lezann sa. Sa kiksoz la pe vinn, on va dire, enn zistwar ansien sa. Si ou pa dakor avek mwa, al lakaz ou fer lexame la oumem. Pran enn bout papie, esey ekrir 20 non de bann profet lor la. Mo dir ou, lor 10 ou tase. Me si mo dir ou vir paz la, ekrir 20 non bann zwer foutbol. Ou dir mwa, 20 tro tigit sa, 200 mo kav donn ou. E ou kone premie so non ki sa mo al mete? Abe Khalil? Mohamed Salah. Me 20 non de bann profet, ou ariv lor 10, ou tase. Petet dan sa 10 ki ou'nn ekrir la isi, ena non ki pa profet ou'nn ekrir, ou'nn ekrir non sahaba, tou pe panse profet mem sa. Se pou sa ki azordi, enn rapel. Get sa bann verse ki nou fek resite la, get komie profet Allah subhanahu wa ta'ala li mansione, 18 an tou. Se pou sa, pou konn le profet, se pa enn konesans ki koumsi dire si mo ena li, li bon, si mo pena li, korek mem. Pou konn le profet, bann frer, bann ser, li form parti enn de bann pilie fondamantal ki pe tini nou iman. Amantu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Pou amenn iman, pou konn le profet, li form parti enn de bann pilie de iman ki pe tini sa iman la. Se pa enn konesans si mo ena li, li bon, general knowledge. Si mo pena li, korek mem, roule. Non, li form parti enn de bann pilie de mo iman. Nou bizin konn le profet. Nou bizin kontan bann profet. Nou pa pou kapav kontan enn dimoun si nou pa konn li. E kifer nou bizin kontan le profet? Parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir dan hadith, "Al mar'u ma'a man ahab." Ki enn dimoun, li pou trouv li an konpagni de bann ki li kontan. Sa li aplikab lor dounia, ou pou trouv ou toultan an konpagni de bann dimoun ki ou kontan, e sa osi li aplikab dan axirat. Si ou anvi gagn le xeyr, sekirite e enn bon konpagnon dan axirat, be definitivman ou parmi bann dimoun ki ou kontan. Si ou finn kontan bann profet, ou pou parmi zot konpagni. E san dout bann frer, bann ser, bann profet, sa zour la, zot pou lor bann mimbar, lor bann oter, lor bann daraja, lor bann pozision ki inkrwayab, me vre. Alor, pou azordi, nou rekoumans enn introdiksion dan nou din. Nou pa pou al fer leson lor lavi bann profet. Nou pa pou kapav rezim sifat de bann rosoul dan 30 minit dan format enn khoutba, li inposib. Li pou pran nou dezane pou al explik konsernan sifat bann rosoul. Sa nou gard sa pou nou fer after Eid, inshallah. Me seki nou interes nou azordi, omwin kan nou sorti la, nou pe apresie, nou ena enn rekonesans anver sa bann profet ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvwaye. Premie kiksoz ki nou aprann konsernan enn profet. Premie kiksoz, se ki tou bann profet, tou bann profet, sete bann insan, bann dimoun, bann imin, bann bashar. Sete pa enn nouvo ras ki spesial ki Allah subhanahu wa ta'ala inn anvwaye. Sete pa bann anz, sete pa bann djinn. Dan soura Kahf, ki li rekomande pou lir sak vandredi, dan so lafin, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir, "Qul innama ana basharun mithlukum." O Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dir sa bann dimoun la, "Innama, sertennman, ana, mwa, basharun mithlukum, mwa enn dimoun parey kouma zot." Dan soura Ibrahim, soura 14, ayat nimero 11, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Qalat lahum rusuluhum in nahnu illa basharun mithlukum." E bann profet finn dir a zot bann pep, "Nou, nou bann dimoun parey kouma zot." Bann profet, sete bann dimoun, bann imin, bann bashar. Sete pa enn nouvo ras. Sete pa bann anz. E la, seki nou anvi atir zot latansion, bann frer, bann ser, enn de bann rezon lakoz ki bann profet ti bann dimoun, lakoz bann profet ti bann imin, lakoz sa dimoun pa swiv zot. Bann dimoun ti pe expect enn lot kreasion desann, enn kreatir ki sirimin, kouma nou dir, superhuman, ki pou kapav inpresionn zot, pou kapav aksepte kiksoz divin, fode kiksoz ki desann depi lor lesiel vini, nou kapav gete, nou krwar lerla. Zot pa ti pe aksepte profet imin, zot refiz pou swiv enn profet, tou sinpleman parski enn profet, li ti enn dimoun. Dan soura 17, ayat nimero 94, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى." Ki finn anpes dimoun pou amenn iman apre ki lagidans finn vinn ver zot? Allah subhanahu wa ta'ala pe donn larezon ki fer dimoun pa ti pe swiv. إلا, exsepte, أن قالوا, zot dir, أبعث الله بشرا رسولا, ki Allah inn avoy enn dimoun kom mesaze, Allah inn avoy enn dimoun kom profet, pa'nn trouv lot pou avoye, inn avoy dimoun. Dan soura 23, ayat nimero 32 a 34, Allah subhanahu wa ta'ala dir, فأرسلنا فيهم رسولا منهم. Nou finn anvay bann profet anver zot. E mesaz de sa bann profet la ki ti ete, أن اعبدوا الله, ador Allah Ta'ala, fer Allah so ibadat. ما لكم من إله غيره. Pena okenn divinite an deor apar Allah subhanahu wa ta'ala. أفلا تتقون, eski zot pena taqwa? Answit, Allah kontigne, li dir, وقال الملأ من قومه. Parmi sa bann pep ki sa bann profet ti pe fer da'wa la, ti ena bann sef deta, ti ena bann lider, bann bezo, bann mala, bann reprezantan dimoun. Sa bann mala la, Allah subhanahu wa ta'ala donn zot deskripsion, li dir, الذين كفروا وكذبوا بلقاء الآخرة. Bann ki finn fer koufr e finn demanti le retour anver zot Rab. وأترفناهم في الحياة الدنيا, e Allah subhanahu wa ta'ala finn donn zot enn lavi de lix, setadir zot ena boukou larzan, zot ena rises. Sa bann mala, sa bann lider, zot ti pe dir, pa swiv sa bann profet la. Zot dir, ما هذا إلا بشر مثلكم. Zot pa trouve ki enn dimoun parey kouma zot? يأكل مما تأكلون منه, li manz depi seki ou manze, ويشرب مما تشربون, e li bwar seki ou bwar, ولئن أطعتم بشرا مثلكم. Si zot pou swiv enn dimoun parey kouma zot, إنكم إذا لخاسرون, sertennman zot pou al dan perdision. Ofet, bann frer, bann ser, seki dimoun ti pe expect pou gagne, zot ti pe swete ki Allah avoy bann anz. Pou aksepte bann kiksoz divin, fode bann anz desann. Dan soura Furqan, ayat nimero 21, Allah subhanahu wa ta'ala dir, وقال الذين لا يرجون لقاءنا. Bann dimoun ki finn refiz swiv le mesaz, zot ti pe dir, لولا أنزل علينا الملائكة. Me kifer Allah pa'nn finn desann anz, ki'nn trouv dimoun mem pou avoye? E la, Allah subhanahu wa ta'ala, li reponn zot par enn zoli argiman. Dan soura 17, ayat nimero 95, Allah li dir, قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين, si ti ena bann anz ki ti pe viv lor sa later la, لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا, be mo ti pou avoy mesaze anz, li lozik sa. Lefet ki bann anz, si ti ena bann anz ki pe viv lor sa later la, be definitivman mo ti pou avoy bann mesaze anz. Be lefet ki dimoun ki res lor sa later la, be mo avoy dimoun mesaze. Parski enn profet, li dimoun, li res kouma dimoun, li konpran ki apel dimoun. Li pran nesans, li marye, li ena bann zanfan, li malad, li soufer, li mor, zot viv parey kouma bann dimoun. E sa kiksoz ki li pou ansegn dimoun la, li pou konpatib dimoun pou kapav fer. Imazine si ti ena enn anz ki vini kom profet. Eski ou panse, kan li ti pou ansegn bann dimoun pou fer enn travay, eski ou panse dimoun ti pou kapav fer travay de bann anz? Inposib. Bann dimoun mem ti pou tir pretex, ti esime zot dir, be sa anz sa, pa pou kapav fer kouma zot sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki depi komansman de lakreasion, ena bann anz ki finn et kree ziska lafin de tan, zot zis fer soujoud pou Allah subhanahu wa ta'ala. Eski dimoun kapav res dan sizda 24 lor 24? Ena bann anz ki finn et kree depi komansman ziska lafin de tan, zot zis fer tawaf pou Allah subhanahu wa ta'ala. Eski ou panse dimoun kapav res fer tawaf pou Allah ta'ala? Se bann kiksoz ki pa konpatib a imin, se pa konpatib avek dimoun. Se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn avoy profet dimoun, parski enn profet, 24 lor 24, li pa res dan swalat, ena fwa li fer swalat, ena fwa li pa fer, li fatige, li repoze, ena fwa li gard roza, ena fwa li pa garde, ena fwa li malad, ena fwa li gagn problem. Tou kiksoz ki tous enn profet, tou dimoun pou bizin pas par sa, parski li enn dimoun, li nou model. Alor, premie kiksoz ki nou aprann konsernan bann profet, se ki bann profet, se ti bann imin. E parmi le rezon ki fer bann dimoun ti pe refiz aksepte mesaz bann profet, parski zot ti bann dimoun, bann imin. Deziem kiksoz ki nou aprann konsernan bann profet, bann frer, bann ser, bann profet ti bann insan, wi. Zot ti bann imin, wi. Me eski tou imin parey? Eski tou dimoun parey? Ena ena diferan kouler lapo, ena ena diferan kouler seve, ena ena diferan kouler lizie, ena inpe bel, ena inpe meg, ena ot, ena frel. Sa kote fizik, aster kote sikolozi. Ena ki siper intelizan, ena ki intelizan, ena ki mwin intelizan, ena ki pena mem lintelizans, li pena lespri. Alor, tou dimoun li pa parey. Me kone an se ki sazi leprofet, bann frer ek bann ser, zot ti bann imin, zot ti bann dimoun, me bann profet, zot ti laperfeksion de laras imenn. Bann profet ti laperfeksion de laras imenn. Ki pe fer nou pe met lanfaz lor la, bann frer ek bann ser? Parski boukou nou bann zenes inn deroute lor la. Zot pa kone ki apel laperfeksion de laras imenn, sete nou bann profet. Zot pe panse Ronaldo, Messi, zot ki ena laperfeksion parski zot konn drible bien. Sitan zot fier, zot met sa t-shirt la, zot vinn namaz. Me nou bann profet, sete laperfeksion de laras imenn ki nou bizin al aprann konsernan zot. E parmi sa bann faver ki Allah subhanahu wa ta'ala finn vers lor bann profet, laperfeksion, nou trouve ki bann profet, alayhimus salam, lape lor zot tou, zot ti ena laperfeksion dan kote fizik. Zame nou'nn tande sa, lafors de enn profet, enn kiksoz extraordiner sa. Personn pa partaz mem lafors ki enn profet ena. Se pou sa ki nou trouv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ler li diboute, li fer tahajjud. La isi, malerezman, ena boukou dimoun inn mal konpran. Dan enn rakat, li pe lir soura Baqara net. Pa sa bann lektir Ferrari ki nou tande la, sa. Dan enn rakat, li pe lir soura Baqara net. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki'nn permet li pou fer sa? Ki permet li pou fer sa? Se so lafors, se so kouraz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li. Eski nou pou kapav fer sa, nou? Nou pa partaz mem lafors, nou. Nou, si nou rant dan masjid, imam la dir, "Assalamu alaykum wa rahmatullah." Ena bann tet brile dan masjid, rod bat imam la, tou apre namaz. Se ki gagn sa imam la? Li fou, sa longer salam la li fer. Mo pa pou remet lipie dan masjid la ankor. Imazine soura Baqara net, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer, pe lir. E nou rapel lager de Khandak, batay de Khandak. Ler bann sahaba ikram pe fouy transe. Nou konn zistwar. Ariv enn sertenn fonder, zot bat ek bann gro ros. Zot bat ek bann gro ros, pa pe kapav bouz sa bann ros la. E zot bizin fer travay la vit, lennmi pe vini. Zot al get Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dir, "Ya Rasoulullah, nou dan musibat, nou pe fouy transe, nou bat ek bann gro ros, nou pa pe kapav bouz sa bann ros la." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Donn mwa zot zouti." Pa kone ki zouti zot pe servi, sipa pik, lamas, marto, pios, mo pa kone, pourtan bann zouti. Li pran zot bann zouti, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pliy so lamans. Li desann dan transe. Premie kout tape, zouti kas dife. Deziem kout tape, zouti rekas dife ankor. Trwaziem kout tape, bann sahaba finn emerveye, zot kile dir, "Allahu Akbar." Trwaziem kout tape, ros brize vinn lapousier. E Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone dan enn hadis ki li tousel, Allah finn donn li lafors de 30 om ansam. Savedir enn travay ki 30 dimoun fer, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li tousel li fer sa. 30 dimoun so lafors li ti ena tousel. Sa se bann faver ki Allah finn vers lor bann profet sa. E lager de Uhud, bann kot bann la kas de ledan avek li. Ou kone konbien dimoun inn fer so letour pou resi kas de ledan avek li? Ou kone konbien dimoun, konbien lennmi inn bat li, sa profet la, pou resi kas de ledan avek li? 10 dimoun inn fer so letour, inn res fer so letour mem pou kapav kas de ledan avek li. Sa se nou Rasoul sa. Sa se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mousa alayhi salam bliye, li, li zis tous enn dimoun, dimoun la mor. Bann profet, zot ti ena laperfeksion kote fizik, zot ti for. E non selman zot ti ena laperfeksion kote fizik, zot ti robis, me osi zot ti ena laperfeksion dan kote lespri. Sete bann dimoun extrememan intelizan. Kan zot koze, zot pa koz ninport. E kan pou lir Koran, zistwar de bann profet, kan ou pou al trouve, ninport kan bann moushrik inn esey fer enn deba sikolozi avek bann profet. Zot inn esey diskit avek bann profet, ki li swa Firaoun ki pe diskit avek Mousa, ki li swa Namroud ki pe diskit avek Ibrahim alayhis salam, ki li swa bann sef deta, bann mala finn reyni, tou bann lekip intelektiel finn reyni pou challenge sa bann profet la sikolozikman. Zame ki apel zame zot inn resi. Zame ki apel zame zot inn resi fer enn deba sikolozi avek sa bann profet la. Zot ti for dan lespri, zot ti bann dimoun siper intelizan. E rezilta final, nou kone end results, kan pa kapav koze, bann-la inn oblize lev lame. Bann-la inn oblize bate. Li koumsa zordi, kan de dimoun gagn diskision, kan ou trouv enn la pou lev lame. Kan li nepli kapav koze, li pena dialog, pa gagn pran, pou dir dan nou langaz. Lerla ou trouv langaz la, li sanze, li vinn vilger, li koumans zoure, li koumans lev lame, li koumans bate. La ou al konpran enn tipe lintelizans bann dimoun. Alor, sa bann pep la, zot nepli kapav, zot oblize lev lame, zot oblize bate, zot oblize touye, zot oblize masakre bann profet, parski zot pa ti pe kapav koze avek bann profet. E answit, bann profet, zot ti ena laperfeksion osi dan karakter. Zot ti ena laperfeksion dan manier. Zot finn vini pou parfer zot karakter. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allah fer eloz so karakter dan Koran. وإنك لعلى خلق عظيم. O twa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sertennman to karakter li parfe. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Lot kiksoz ki nou aprann konsernan bann profet, bann frer, bann ser, se ki sa bann profet la, se te bann dimoun extrememan talantie. Kan zot fer enn travay, zot fer enn travay avek enn profesionalism extraordiner ki personn pa'nn trouve. Se pou sa ki nou din inn ansegn nou sa. Kan nou fer enn travay, nou fer li bien. Nou pa fer enn travay, on va dire enn travay kout 500 roupi, nou dir, "Bay la, be donn 400 roupi ou." Letan ou ale, bay la koumans zoure ou ledo sa kou la. "Eh, be ki, mo'nn fer enn nizaz ar li la, si pa bon, en?" Ki nizaz ou fer kan ou ale, li pe bizin zoure ou ledo? Kan ou fer enn travay, ou fer li bien. Ou pa fer travay bazan lor komie kas ki ou gagne. Ziska dan nou din si vinn koumsa zordi. Molana so dwa, li pou baze dapre komie biye li pe gagn. 50 roupi, li fer enn dwa 50 roupi pou ou. Ou donn enn biye 500, li fer enn dwa 500 roupi, ou met enn dek briani, travay la sanz net. Oubien si nou fer enn travay volonter, pa dir lakoz li volonter, ou a dir mo fer li kouma mo anvi. Volonter, mo fer li kouma mo anvi, kan mo anvi, mo fer li, kan mo pa anvi, pa kas latet, mo gagn dir, "Eh la, me volonter, sa pa pey mwa sa. Mo fer li kouma mo anvi." Non, bann frer, bann ser. Langazman dan din, lexanp nou bann profet. Langazman dan din, enn zafer extrememan inportan. Peye pa peye, vinn apar sa. Dimoman ki ou pran langazman, ou fer ou travay bien. Lot kiksoz, dernie kiksoz ki nou pou touse konsernan bann profet, nou pa pou ena letan pou al an detay. Kone ki bann profet, zot osi, bann frer ek bann ser, zot pa finn et epargne de bann difikilte. Zot osi, zot finn pas par bann eprev, bann tes. Ena parmi zot finn fer prizon. Ena parmi zot finn soufer maladi pandan 18 bann ane. Ena parmi zot, zot lafami finn expilse zot depi dan lakaz. Ibrahim alayhis salam, lafami finn expilse li depi dan lakaz. Ena parmi zot, enn lavil inn expilse li, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lavil de Makka expilse li. E li ariv enn distans inpe pli lwin, li ek Abu Bakr As-Siddiq radiyallahu anhu, li vire, li get Makka, larm dan so lizie, li dir, "O Makka, zame mo ti pou kit twa si dimoun pa ti pou pous mwa." So leker ti atase avek lavil de Makka, avek Allah so haram, Allah so sanctuary sa. So lavil ti atase, so leker ti atase avek sa lavil la. Bann la pous li. Ena parmi zot, zot pep ti pe bat zot. Ena parmi zot, zot pep ti pe masakre zot. Ena parmi zot pep ti pe dekapit zot. Ena parmi zot, zot pep ti pe fann zot an de. Bann profet nou pe dir la, bann frer, bann ser. Zot finn pas par bann difikilte. Enn sahabi enn fwa poz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kestion, dir, "Ya Rasoulullah, ki bann dimoun ki pou et pli teste lor sa dunya la?" Muhammad sallallahu alayhi wa sallam reponn, dir, "Al-anbiya, bann profet." Se bann profet ki finn sibir bann pli gran tes. Nou, nou pe panse ki nou halat ki nou pli dan dife azordi la. Se te bann profet, zot tes ti pli dir. E dan sa mem hadis, pli devan, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li fer nou kone, li dir, "Fayubtala ar-rajulu ala hasbi dinihi." Enn dimoun, li pou et teste par rapor a so din. فإن كان دينه صلبا, si sa dimoun la so din li solid, si sa dimoun la so din li ferm, اشتد بلاه. Alor so tes, so eprev pou pli difisil. وإن كان في دينه رقة, si sa dimoun la so din li molo-molo, feb-feb, ابتلى على حسب دينه. Sa dimoun la, li pou et teste par rapor a so din. E dan lafin sa hadis la, enn long hadis, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer kone ki le serviter pou kontign et teste ziska ki li mars lor sa dounia la san okenn pese. Ena enn danze pou nou ladan, bann frer ek bann ser. Nou tou nou dan bien zordi. Alhamdulillah, nou pe pratik nou relizion bien dan enn pei korek. Nou pe akonplir Salatul Eid. Taler nou pou al ver An-Nahr, nou pou al fer sakrifis zanimo avek enn liberte. Nou dan bien zordi konpare ek bann lezot pei kan se opresion. Me kestion ki nou bizin poze, eski nou pa bizin kestionn nou din? Eski nou din ki nou pe viv la korek? Oubien ena boukou mankman? Nou bizin korize parski Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir enn dimoun li pou et teste par rapor a so din. Alor, pli enn dimoun li et teste kot Allah subhanahu wa ta'ala, pli Allah ta'ala li pirifie li, pli so grad ogmante kot Allah subhanahu wa ta'ala. Nou demann dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala ki li fer nou pran linisiativ pou al aprann konsernan sa bann meyer insan ki finn viv lor later. Ki nou gagn motivasion pou al aprann konsernan lavi de bann profet. Pou ki nou tir leson, nou met dan nou lavi pratik. E nou kontan sa bann profet la, parski san dout, parol Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li vre, kan li dir, "المرء مع من أحب." Sertennman, enn dimoun li pou trouv li an konpagni de bann ki li kontan. Anvway lape, benediksion lor profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. يقول الله سبحانه وتعالى، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على نبينا محمد وعلى آل نبينا محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في سبيلك في كل مكان. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولذرياتنا ولإخواننا ولأخواتنا ولأستاذنا نذير حسين وبرويز كريمان ولجميع المسلمين الأحياء منهم والميتين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. يا أيها الإخوة المسلمين والأخوات المسلمات، أتمنى لكم عيدا سعيدا مباركا، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.